Digemer mat ban tollagat a da gent a pen bloavez mat da bepini a yehet e leizanti. Der eo bet digoret pemvet skol diwan ba liger atlantel mon arim d'oren tom tro dern. Me komansom gant skeudenn ou marvailus ar gouan, gwen kan eo breiz en de vechouman, a risklus a riblennoustred hag an aïchou. Kouet eo bet mad an erb a meneare, o pegañ buan war an enteu, un dever ispicial avait an nol, chuerus, un nervus avait ar evraz, met pas avait ar vugale. Un neubet nemetchen a oa deuet ar mitinman, a re oual a zo bet galvet endro buan d'ar djer, avait profitañ. Van amour d'an ech on eus kavet furor telefoni d'an dut vant da baka o bugale. Ket gas e viche gwaseur an trao goude merd. Chomar a unam, Ostra? Mais enez ma var skolaire, ne stankede o ganen, beteg ma relin mon cul mei. A o dipel ne oa tcheu betchen tev goread an erb a an douar, pemzek ble marsen. Met avait ar houpladman bet dimeet dek ble a triu genzo, un dever ebelse a gas endro avorenou ker. Ça doit l'être, ça devise entre 40 cm de tau. Pas d'est. Pas d'est avec au mise de vaisseau. A scorn du, a scorn qui ne scorn en dour a galès banti. Ja, dran ik gaillere. Gale horie. Horie a rigod a ro buit o loenet. Is o buit der loenet in kimmen dra dober. Ar vugale o kaout pija dur hermeiz, an raze a zo chomet evel gwechal. Anno de che changet a roarie. On aime gant blizuer, hag farsus e oa, gred en eus evez an boulon emiger, an manj, a war l'air on eus gred slegel et tout. Ne ket aliez evez a neuze, van dreistol pa vez a gechelon chom amañ, da c'hari. Voilà. Un dever avait profitañ a dizolañ ar vro gant un drem divoutin a dirortoz. Hir gortozet e oa, digoret eo bet pemvet skol diwan departament a liger atlantel ba orvez ba an ternoz an naonet. Emiz Gwen Golo e oa sanse digeri ar skolvam, me labourioù kempen anti oan kedechu gant ar geren eo bet peurlipet ar chanter. Un distro skol e yeni gen ar gouan. Skoli di diwan orvez o deus dijolo e de skol nevez der. Seizin evit ar poen er c'hlasad skolvam, a tamm eri an anaoudegez gant o skolaer hag e skoazeller. Made kregi gant un niver penos izel a war ben ar fin, pe gwir peptra zo da lakat e plas, neuze e gise an do an amzer hag e vo esor enem talia er skol a kemer al lusk. Lam sonj ouais, et vos familles neve a ben nebeut neuze made kregi a kreski tamm gise quoi. Re just e oa bet evit digeri ar skol e miz Gwen Golo vel rak treset. Ar bras deus al labourioù kempen zo bet graet gant ar geren a tud a youlvad, zo ket ne pad ar gwelioù. Me a me mouez on arrivot ar raktres d'or minuten de bean e korf mis kerzu. Neus labouret e pad ar vakansaou hag gour fiskal e de krog iriu. Posu bebe d'an digoradur a drugarez da youl ur strolat keren. Lo d'an eo a zoug ur raktres skol drezoubidigez c'hornze eus bro naonet ba oe daouvil naontek. Zo bet misvechou labour ten, kal stud o deus chikoure, d'orei arran, orei estub, eus bet chikourio a bep seurt, hag a ben ar fin, setu, izio, bon, me mis genver, un tammig daleg gant ar pezao a raktreset, me pezagon e digeri, don a ben da zigeri, hag ar pezo brao ez eus amant ar skolach a zo eus an er vlanien, eus ez ezo bugale ar c'helo kendechel goude er skolach. Gant skol orvez ez eus bremañ eiz skol kentader ez adahugen er oe da diwan e breiz.